Algunos pescadores de Japón todavía practican el ukai, que consiste en usar cormoranes para capturar peces. El ukai, un antiguo método de pesca japonés que emplea aves para capturar peces, lleva existiendo 1300 años. Aunque la práctica se ha convertido en una popular atracción turística, también ha generado polémica. Cada año, miles de turistas visitan la ciudad japonesa de Gifu, en el centro de Japón, para presenciar el ukai, que consiste en que los pescadores ponen correas a los cormoranes, aves conocidas por su destreza a la hora de bucear para atrapar peces.